Nawr khanqsaer javlar-awr nae pyurshuir javlar ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq saerlu-aer taqngaeq laer, iqnan garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae aqyuif nyir deuq-anr jamaeq jamawr mawf mir-a. Meuq-ar nan sheuq lafkhoer gaq-eu nyir deuq naeq-aer paer yamawr joer-euq laqkhaq caer mya de. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq haw-eu sanqsaer heulof, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq yurgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer naeq-awr birtawq naeq-eu deuq-anr maqaer, gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsof ngae-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoenya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Tiqpov-aq, Tuvleqkiq mirkhanq-anr lurdawq aqma laer ya aer nga arlawq. Aqma lor keuvler-euq, Tuvleqkiq mirkhanq-anr aqma lor keuvler-euq tiq ghaq, aqyawf yawhuiq yawmanr keuvle-awr nae, yawgav gav zanq pyeuf-eu December bala 12 nan-anr bae, aqyawf maergmr heulof ngaeq maeq jeq arlawq. Aqjox ngaeq-euq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bicawv-ir ni gharduq, nawr kharmr nya-eu jeq mr-awq laer, aqyawf-euq mirkhanq zaqdeuq-anr heulof-aer ngaeq jeq. Nyiq dawq tiq dawq jawr ngaeq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq naeq-aer, Irsaqleqlav mirkhanq naeq-aer jeqgaf taqgaf taf laer heulof ngaeq jeq. Smr dawq tiq dawq aqjox ngaeq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-aq, maqngeur nar Irsaqleqlav mirkhanq-aq, Aqlaq Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq-euq lafov nae maqbuq-ir nya laer heulof dawq ngaeq jeq. Aqyawf heulof ngaeq ghaq-awr nae arsaq saqler ngae, tiqpov taef-aer aqyawf dawq ngaeq ngaeqluf-eu jawrduq-anr nae maqluv nya-aer pyeuf-ir-awr, yawkawr ma-aer seryoq bae tawqghae maeq jeq arlawq. Seryoq-anr tawqghae-awr nae, Tuvleqkiq mirkhanq-anr jav-eu seryoq muiqdui dui-eu deuq-anr tawq-iq khawf, saqlaq ghof bir duidui nya duidui-eu deuq nae bi lavsav-euq khawf, maq lavtaq nya-aer, December 12 ngae nan uqsoe aer lof-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr maqngeur nar, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr ngaeqdoer aerdoer-eu dawq ngaeq-euq baqdanae, aqyawf 14 nan, December 14 nan, aqyawf shirshawq maeq jeq. Aqyawf daefzir-anr pyurshuir nar jav khawf, khanqsaer nar jav khawf, tiqghaq-iq maqkakhof nya lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngaeqdoer aerdoer-euq 12 ngae nan ngaeq nar, 14 ngae nan aqyawf shir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr ngaeqdoer aerdoer-euq 12 ngae nan ngaeq ghaq nar, dawq ngaeq ngaeq ghaq-eu naeq-aer narlar-awr tiqpov taef-aer seryoq tawqghae-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, mirkhanq zaqdeuq hawr-eu tsawrhaqzaq deuq ghawqmyani mawr nae, mirtsaq khoertav tafder maqngeur nar garkawv gardzaq heu ghawqmya gar gaqdoe-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq heulof-aer-a jeq arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq mirnae nga laer heulof-aer-a jeq. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca deuq-anr maqngeur nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq mirnae, aqyawf nuima cawqpav-ir-awr nae shir-euq nga laer heulof-aer-a jeq arlawq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, nawr aqjeq mirnae heulof pyeuflar-euq nga laer noeq-eu nya. Yawqha sharnoeq-awq. Gaq-eu nyir deuq-or, teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq-euq iqbax maqbuq nya laer aertaq-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae zaq arpoeq-aq yashir mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer arlawq, nuima lavsav-awr nae yawdaef daef kar-euq. Aqdui-euq daefzir khawfni khanqsaer javlar, pyurshuir javlar, myavpyawq navmaer javlar, yawhuiq yawmanr keuvle ngae, huiqmawf manrmawf-eu maqngeur nar, nuima huiq-eu janr ghae-eu aqcawq-anr noeqteq ngaeqteq aerteq-eu dawq heudeuq byae kar-euq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu heu ngar dzaeq yanr kar-euq, yawkhav khav-aer yanr kar-euq laer aqyuif nyir deuq-anr iqnan muiqdui dui aryamq heu nya lafkhoer, garkawv gardzaq heu hmq jamaeq jamawr-eu lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.